Кыштың үз көсіне инеп нығынған, қар бурандар бар тирә-яқты ақ хырынтылар менән тултырған сақта, біздің қадірлі кішібіз Дәулетбаев Илшат Хәлил улы дөньяға келген. Бала сағы Күгәрсен районы Сапық ауылында өтә. Тик тұрмас, үткер, шуқ, шаян болуы менән айырылып тора ул туғандарынан. Ана шул үзенсәлеге уға киләсәктә һөнәр һайлағанда кәрәк була. Ул физик культура укытыусыһы булырга хәл итә. Укуын тамамлап, ошо ук райондың Тәвәккән авылына физкультура укытыусыһы итеп ебәрелә. Яңы коллектив, яңы мәктәп. Яшмен тип һынатып тормай ул. Бик әүҙем итеп эшенә тотона. Укусылар дәүрәү итеп ярыштарда тәүге урындарда ала башлай. Үҙе лә район ярыштарында гел беренселекте яулай. Дәрестәрҙән һуң да эшем тамамланды тип тормай, уҡыусыларҙы баскетбол, волейбол күнекмәләренә саҡырып ҡына тора. Мәктәптең спортзалы туп тауыштарынан, күңелле тауыштарҙан яңғырап тора. Ҡыш көндәре уҡыусылары менән саңғыла урман буйҙарын гиҙә. Ярышҡа ғына әҙерләмәй, матурлыҡты күрергә лә өйрәтә ул. Эш башлағанына 13 йылда үтеп киткән. Коллективында хөрмәт яулаған ул. Хәҙер инде нисәнсе йылдар класс етәкселеген дә ышанып тапшыралар. Классының ата-әсәләре менән дә уртаҡ тел тип таба. Килеп сыҡҡан хәл ваҡиғаларҙы кәңәш биреп, тыныс юл менән, хәл итә белеү менән айырылып тора ул. Тәүәкән ауылында ул эшенән генә уңмай, ғүмерлек йәре Фәридә Салауат ҡыҙын ошонда осрата. Татулыҡтарына һоҡланып бөткөһөҙ. Илшат ҡайҙа ғына йөрөһә лә, күркәм холҡо алдан йөрөй. Һәр кем менән килешә, ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер тора. Ике яҡтың туғандарына ла ярҙамсыл. Ҡайны-ҡайнаһы менән уртаҡ тел табып, һәр бер эштәренең уртаһында ҡайнап йәшәй. Ике ҡыҙына хәстәрлекле атай, ныҡлы таяныс терәк ул. Аппаҡ ҡыштың селләһендә тыуһа ла, яҙ ҡояшы һымаҡ яғымлы ул. Ябайлыҡта бөйөклөк тигәндәй, ул ябайлығы менән бәхетле. Ир егеттең йәшен һорамайҙар, эшләгән эшен һанайҙар тип, йырҙа йырланғанса, башҡарған эштәрең бихисап, яулайһы үрҙәрең күп әле. Һәр ваҡыт әлегеләй көслө рухлы, кешелекле, ярҙамсыл, оло йөрәкле булып ҡал. Һин яныбыҙҙа булғанға беҙ тыныс, ҡурсаулы, беҙ һине яратабыҙ. Ҡотлау менән тормош иптәшең Фәридә, ҡыҙҙарың Фиделия, Диләрия. Хөрмәтле Илшат Хәлил улы, тыуған көнөгөҙ мөбәрәк, килер иртәләрегеҙ имен, ғаилә усағығыҙ ныҡ булыуын теләп, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте тапшырабыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Аяныстар батқанда, кистәрендә таңдарда, қолымды ысҡындарыма, янымда бул. Бар ғазаптарды үттек, кәртәләрҙе емерҙек, алда көтәйем менелек, янымда бул. Янымда гел бул һин, ожмах нурым бит һин, һинең янда йәнем бөтә донъя йәнле, ҡулға ҡул тотоноп, бәхеткә юл тотоп, бергә барырға яҙһын наҙарыңа яҙың, янымда бул. Нисек һине осраттым, хыялыма ирештем, һин ғүмерем ҡалҡаным, янымда бул. Мөхәббәтем алтанам, берҙән берем
барырга